Доҕоттор дорооболорун түгэһэнэн, түгүнэн, түөссардынан ким аһыы олорор минньиэстик аһаан эйдигиттэ тэҥҥэ ылдьыыс баарбын сүппэтим диэххэ дуу. Тэҥҥэ успалыы дьабын этэҥҥэ уже төрдүс сылым барда. Уонна тутуу этиэхпин баарабын. Билигин бу дьуурсалыыларыбын Туохха дьулуурбун кыайан эппэппин. Онтон короче оннук этэ. Ала тиистэрбин туттарбытым. Бу ааспыт ыйга төрөөбүт күнүм буолбута дьэ. Онно тиистэрбин туттар Короче, оннук курдук. Билигин баар ыаска тахсыахтара. Билигин өссө дальше устуом эрэ. Ча доҕоттор дальше халхыыбыт дии кутта. Туох туга сиэххэ хөбөй дии кутта. Успалый дьон кэминэн бар мотору Төттөрү передок тикитэ барыам. Билигин буллаана бу Ростовскай областка инструкторынан үлэлии дьон. Бу ол иһин отору баар передок тикитэ гаастыахпыт. Манна тоҕо диэтэххэ уже штат суох. Биһини мантан үүттэлииллэр. Биһи манна командировка дьабылаппыт да. Ол иһин командировка бүтэр. Онно бэйэбит чааспытыгар барабыт. Вот. То онно хоннортан инник курдук. А так дьыала кэминэн куоракка иһин тахсыбаппыт. Манна мээнээх буотах олороохтуубут бараххаттар. Вот. Да-да-да. Так. Уонна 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 туохум баар дии. Новостилар эйин көрдөххүнэ сахабыт сирэ наһаа даҕаны айгырдан эрэр диye курдук олох эрэйдээх оҕус буолла. Хаччы тиийбэт, айдаан, Ленскэй муоста хабылын, тутуллуута тохтоото, эйин диye курдук Гендиректора уурайан барбыта, өссө тугуй? Эгин араас туохтарбытын депутаттарбытын, народный депутаттарбытын мандаттарын миин хуох оҥордулар иннибитта. Тэми бара көрө олороргут буолуо. Бэккэ диэн иһин биир бэйэҕит билэргит буолуо. Ол иһин наһаа да этэ кэпсии барбаппын. Уоннаттан туох баарый? Аа, төрөөбүт күнүм оттон ааспыта этэҥҥэ 30 сааспар үктэнним диэбит да. 30 саас маннык диэн толкуйдаан көрдөххүнэ 27 сааспар бу туохха байыаннай дьайыыга кэлбитим. Арай эрэ отутум буолла диэбит да орулаатым. 30 сааспар диэн тиис туттардым да блядь тиийэммин. Айкы манна ынырык ыгачча сылдьыбытым короче. Олох тиис ыарыыта диэн ынта иһин бары бэйэ бэккэ диэн билэҕит. Ыарыылаах оҕус түбэлтэ. Ону чэ 2-3 ый курдук тулуйдум баттайа. Это иһин ааһар ини ааһар ини диэм диирим. Текэн буолу биһи это ааһар ини диэн баар диэбит Уох тааспата да. Ханта өссө бу сыһыатын киирэн барда диэбит. Тантан тиэмэ хамандыырбыттан көҥүллэттим, оттон тэрэ хаата төрөөбүт күммэр тиэми тиэми продукталыым, хайыам манна уолаттар барыттан ас-үөл, шашлык иин диэбит курдуктар. Аны продукталыы таайы сарсыарда 11 чааска тиийэн аа тойон ба, оттон сразу эмтиэххэ иин дииллэр. Оттон дантистары бэйэҕит билэҕит иһин биир эмтиэххэ, хайыахха иин дииллэр ол иһин эмтиир диэн оттон барыта биир тугунан барбат буоллаҕыт да. Хас да күн кэлиэххэ барыахха наада, онно эмиэ хаччы барыан наада, ол иһин ону уһун киэҥи толкуйдуу барбаккабын удалить диэн мне. Үс тииспин туттаран аастым. Аны этте бытта. Да, короче, пусть это будет на твоей совести диэн курдук диэтэ. Это бэйэм билэҕин диэтэ. Давай туурукка диэтэ уонна хайаата. Это барын дуурда уонна тигэр. Ну, это, конечно, соответственно, анестезия от мас. Баша хас отучча мүнүүтэ курдук олордум баҕалаах стоматология. 30 мүнүүтэ иһигэр үс тиис этэ. Баша оннук ынырык түргэнник. Вот, туттардым. Этэргэ дылыттан туох буоллаа дии. Бастакы эпэрээссийэ. Олох олохпор бастакы эпэрээссийэ бар. Туохтаах айым, шовтаах айыматтан. Манна түөрт хасту шов оҥорбута. Манна үс ту эмиэ түөрт шов. Короче, ол иһин билигин оннук гынан кыахтаахпын. Да, короче, оннук курдук. Уонна туох онум баар диэ. Бэбер, кстати, төрөөбүт күммэр велосипед атыластым. Манна хаартыскаларын билин туруортуоҕум бу бастакы хаартыска, иккис хаартыска диэбитэ. Это бэдим баар видео кэнниттэн баар буолуо. Хата хоро олох монтажтырбын иннинэ ясыппы. Хата монтажтылар да диэбитим. Вот. Онон оннук курдук. Игин араас бырааһынньык иин бөҕөтө буола турар, Дьокуускайга билигин дьэ как раз саас барда дии. Хаар ууллан эрэр, бадараан тахсан эрэр. Кирбит, хахпыт дьэ барыта Сахабыт сирин киирэ хаҕа дьэ барыта тахсан эрэр диэбин. Та Дьокуускай куорат в основном. 17 квартал, Хайсар, центрга тем более. Центральный те, площадь, проспект Ленина наһаа үчүгэй ыраас иин буолар. Уонна то остальное да улаханы киһи ааҕбаппын. Тон үллээн иһиэхтэрэ буоллаа дии батта. Ырааһыран иһиэҕэ, хакабыт сирэ үчүгэй буолуоҕа, онно эрэниэхтэйин диэн буолар да. Онно туох баар диэбит да. Билбэтим. Хаһан бүтүө биллибэт доҕоттор, хаһан отпускаҕа иһин барыам ыраах. Это хуох даҕаны, отпускаҕа баппын даҕаны диэххэ да. Ыыппаттар. Хатта. Бу мин баҕабынан буолбатах, барыта улахан хамандыырдар баҕаларынан уонна оттон кинилэр хайдах спииһэк биэрэллэринэн оттарынан мастарынан настарыанньаларыттан тутулуктаах. Ол иһин бүтэһигин хүрбэ түөрт тыллаахха бараһа дьүнүн дете Сэнтээп ыйга диэн быһалаатым да? Сэнтээп, энтээп ыйга. Онно барар дьаммын хайаҕаппыный? Дойдугар дьыбытым, Балтаахха. Сыга 23 сыллаахха дьыбытым. 23 сыллаахха бастакыбын отпускаҕа тиийбитим дии. Биир сыл буолан бараммын ровно тиийбитим. Ол туһунан эмиэ иннэ видеолар бааллар, ону баһаалыста көрөөрүн. Баһаалыста лайкта баттаарын, комментарийда суруйаарын, кэпсэтиэххэйин. Вот. Онон оннук курдук уонна 24 сыл, 24, 25, 26. Тэ арай эрэ икки аҥаар сыл буолла. Тэ икки сыл диэххэ да. Икки сыл. Бу хэнтэп ыйга икки сыл буолар. Отпуска дьылҕаан диэбит Тэ буолла, ничего страшного. Онноор буолуо сылдьыллыбыта. Сылдьыллан да кэлиэҕэ диэбит курдук Вот. Уонна туох даҕаны улахан кэпсиирим суох доҕоттор. Доруобуйа кыратык эмсэҕэлээтэ, бэчээн оҕус сиһим ыалдьар, тобугум ыалдьар. 30 саас диэн оттон эбит. Хаҕа биллим биир курдук да. Бу 30 сааһым оннук курдук көрүстэ, оттон тиистээх, сиһим, атаҕым, сиһим это били дуоҕум Тыгын Дархаҥҥа сылгыттан охтуутум, онтукайым ыалдьар, билиҥээҥҥэ дылы. Сарсыарда игин нэһиилэ турабын, сороҕор. Уонна то бу тобугум бу хаһан этэй? Март бастакы күннэригэр та манна улахан март бурсуок оҥорбут ол онно хаама сылдьаммын хайдах сыһыап тээбиппин дуу, хайдах дуу, ча короче тобугум ыалдьар. Хайдах эрэ миниск инньэ курдук чэ билбэтим. Манна биир киһи тату игин араастык куһаҕан туохтар игин хуйбут аттан ону эппэппин. Аһар кутталлаах ыарыылары игин эппитэ ол иһин. Олох куһаҕан оҕуста. Уонна туох Тэн оҕотторуттан маннык биирдэ эмитэ иһин биир сылга биирдэ иккитэ таххабын. Онон каналбыттан иһин улах отторуман баар буолуоҕум. Суруйун кэпсэтиэххин таска оҕустун бир кэстиэххин наада буллаайбат да. Каналы иһин бир умнубаппын, таһаара туруоҕум. Таһаарыам даҕаны диэбит курдук. Сүтэн хаалар түгэммэр оттон барыта биллэн турар сүдү билэр дьоҥҥутугар баар барыта. Ол иһин если что бу каналга тахсыаҕа барыта. Олох сүтэн хаалар түгэммэр диэбит да. Чэ, онон оннук. Барыгытыгар эҕэрдэ кэлбит сааһынан, кэлэн иһэр сайынынан, кэлэн иһэр кыайыы күнүнэн уонна оттон. Кэлэн иһэр ыһыахтарынан диэхтэрэ. Дьэббэ хайын мин оннугар үчүгэй ньанаан эрэ. Тэ билигин даҕаны үчүгэй шашлыктаан, кстати. Шашлык карточкатын иин наһаа таһаарман гынан баран ымсыырааһын иин баар буолааччы. Вот. Дьон оннук доҕоттор. Барыгытыгар улахан махтал көрөргүт иһин лайкытын баттыыргытын умнуман, подпискаланын. Баарбын, сүппэппин. Этэҥҥэ.